Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani rycerze naszej kaszubskiej królewianki. Jesteście wszak klasą od 4 do 6, czyli już możecie wziąć za miecz, za tarczę i walczyć w obronie naszej królewianki. Rycerze po raz 19. Myślę, że pięknie będą walczyć o naszą królewiankę. Pisać poprawnie, pięknie. A zawdzięczamy to Waszym nauczycielom, Waszym dyrektorom, którym w tym momencie pięknie dziękuję za to, że mogła wejść na 19. dyktando do Waszej szkoły królewianka. Pani Magda będzie Wam czytała teksty po kaszubsku, pięknie to robi, więc uważnie jej słuchajcie. Oczywiście pani Magdzie zależy na tym, żebyście każdą literkę i głoskę usłyszeli i zapisali poprawnie. Więc będzie czytała tekst wielokrotnie. Jest bardzo cierpliwym lektorem i zrobi to na pewno bardzo dobrze. Więc najpierw będzie czytała cały tekst od początku do końca. Potem przeczyta pierwsze zdanie i jeszcze nie piszecie. Dopiero kiedy powie piszemy, wtedy bierzecie pióra i piszecie. Oczywiście pani Magda nie dyktuje całości, tylko jeden wyraz jak dłuższy, może 2 jak krótsze, na pewno zdążycie napisać spokojnie. Po napisaniu pierwszego zdania przeczyta znowu całe zdanie i dopiero zacznie dyktować następne zdanie. Ale najpierw je przeczyta całe, żebyście usłyszeli, i wtedy znowu fragmenciki, 1, 2 wyrazy. Kiedy skończy drugie zdanie, przeczyta całe zdanie i wtedy dopiero zacznie czytać następne zdanie. I tak po kolei dobrniecie, moi kochani rycerze, do końca dyktanda. Myślę, że nauczyciele i dyrektorzy stoją też w pogotowiu, a wy macie swoje tarcze w postaci kartek i swój miecz w postaci pióra w pogotowiu. Gotowi jesteście? To oddajemy głos pani Magdzie. Połamania piór. Wyimk złe powiesce Bolesława Błerka. Młeże je głąbłeci i sieroci, płowiedale styri Kasiebi z lasyc cich strun. Do Zbichłewa przyjździele nad młerści rabyce z Bretlingama i sprzedewele te drobni rybci Wamburg za 5 datków. Mełi młeże cygnie są łet śtrądu do hilści kłese, a za nią je wieldzi młeże. Waklarowa słej dziwce mama. Kasiebi mieszkają na płemłeżim, a naś płewit zwiesą młerści. Błe przeligy do młeża, chterno zwiesą bełt. Nadmłerści mieszkańce płemłeryńce są rebekama, a błe gospodarzą na swoich pieskach. Teraz przeczytam wam pierwsze zdanie tekstu. Posłuchajcie uważnie i jeszcze nie zapisujcie. Wyimk złe powiesce Bolesława Błerka. Teraz przedyktuję wam ten tekst. Możecie zacząć pisać. Wyimk złe powiesce Bolesława Błerka. Posłuchajcie tego zdania jeszcze raz. Wyimk złe powiesce Bolesława Błerka. Przeczytam wam teraz kolejne zdanie. Posłuchajcie. Młeże je głąbłeci i sieroci,
pływiedele styry kasiebi z lesyc cich strun. Teraz możecie zapisywać. Młeże, młeże, je, głąbłeci, je, głąbłeci i sieroci, i sieroci. Pływiedele, pływiedele, styri, styri, kasiebi, kasiebi, z lesyc cich, z lesyc cich, strun, strun. Posłuchajcie tego zdania w całości. Młeże je głąbłeci i sieroci, pływiedele styry kasiebi z lesyc cich strun. Posłuchajcie teraz kolejnego zdania. Do Zbichływa przyjździele nad młerści rabyce z Bretlingama i sprzedewele te drobni rybci w Hamburg za 5 detków. Teraz przedyktuję wam to zdanie. Możecie zapisywać. Do Zbichływa, do Zbichływa, przyjździele, przyjździele, nadmłerści, nadmłerści, rabyce, rabyce, z Bretlingama, z Bretlingama i sprzedywele, i sprzedywele, te drobni, te drobni ribci, ribci, w Hamburg, w Hamburg, za 5, za 5 detków. Posłuchajcie tego zdania w całości. Do Zbichływa przyjździele nadmłerści rabyce z Bretlingama i sprzedewele te drobni rybci w Hamburg za 5 detków. Posłuchajcie kolejnego zdania. Myły młeże cygnie są łet sztrądu do hilści kłese, a za nią je wieldzi młeże, woklarowa swojej dziwce mama. Teraz będę dyktować to zdanie. Myły, myły, młeże, młeże, cygnie są, łet sztrądu, łet sztrądu, do hilści kłese, hilści kłese, a za nią je wieldzi, je wieldzi młeże, woklarowa, woklarowa, swoi, dziwce, dziwce, mama, mama. Posłuchajcie tego zdania jeszcze raz w całości. Myły młeże cygnie są łet sztrundu do hilści kłese, a za nią je wieldzi młeże, waklarowa swojej dziwce mama.
Teraz czas na kolejne zdanie. Znowu posłuchajcie. Kasiebi mieszkają na płemłyżim, a naś płewit zwiesał młerści, błe przeligy do młeża, chterno zwiesał bełt. Teraz podyktuję wam powolutku to zdanie. Zapisujcie. Kasiebi mieszkają na płemłyżim, a naś płewiut zwiesał młerści, błe przeligy do młeża, chterno zwiesał bełt. Posłuchajcie tego zdania jeszcze raz w całości. Kasiebi mieszkają na płemłyżim, a naś płewit zwiesał młerści, błe przeligy do młeża, chterno zwiesał bełt. Teraz czas na ostatnie zdanie. Posłuchajcie. Nadmłerści mieszkańce płemłyryńce są rebekama, a błe gospodarzą na swoich pieskach. Teraz podyktuję wam to zdanie. Słuchajcie uważnie. Możecie zapisywać. Nadmłerści mieszkańce płemłyryńce są rebekama, a błe gospodarzą na swoich pieskach. Posłuchajcie tego zdania w całości. Nadmłerści mieszkańce płemłyryńce są rebekama, a błe gospodarzą na swoich pieskach. Teraz przeczytam wam cały tekst jeszcze raz powoli, żebyście mogli poprawić ostatnie błędy. Weimk złe płewiesce Bolesława Błerka. Młeże jegłą błeci i sieroci. Płewiedele styry kasiebi z lasytcich strun. Do zbichłewa przejeździele nadmłerści rebyce z bretlingama i sprzedewele te drobni ripci wałburg za 5 detków. Meły młeże cygnie są łet strundy do hilści kłese, a za nią je wieldzi młeże. Waklarowa swojej dziwce mama. Kasiebi mieszkają na płemłyżim, a naś płewit zwiesał młerści, błe przeligy do młeża, chterno zwiesał bełt. Nadmłerści mieszkańce płemłyryńce są rebekama, a błe gospodarzą na swoich pieskach. Dziękuję wam bardzo.